Bismillahirrahmanirrahim. Allah yas'alunaka 'anil anfal. Allah qulil anfal lillahi war rasul. Allah fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum. Allah wa wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Allah zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah alladzina yuqimunas salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah ulaika humul mu'minuna haqqan. Allah lahum darajat
صدق